Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang kitai. Selamat ninga ke cherita. Arap ke kita agi bisi duduk ba Panggau Pengingat Channel dia diatu. Taja penyu laun, aku datai endang sigi tetap merindang kita becherita ke kita. Enda aku entu ka belebu kita ke agi bisi dedugau ba ruai aku dia. Taja pan enda ulih ngenataika mayuh cherita ba channel tu. Siti tu asai aku chukup kena kita merindang diri nganti mata keka tinduk. Nyadi bala ke empai sempat ninga lemai tu ngarap ke kena kita nganti ngintu taun baru pegila bisi kena kita betunga. Ukai tan nunga gelas aja, gelas tunga ga tang. Cherita betunga kita ga ngambi ke bisi kena kita ngemandak malam enda berasai pukul 12 malam ne pia ya. Em ya. Nyadi peninga penatai aku ba Panggau Pengingat channel ke sekali tu ka nampung ke kita cherita aki kitai Panggau ba tusun ke lapan. Nyadi munyi ku aku, cherita Panggau tu sigi enda panjai, enda nemu nya berapa tusun aja tu. Nyu nadai entu mayuh agi tu peda aku cherita Panggau tu. Nyadi tusun ke tujuh nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Panggau deleka ka aku nangka. Bala ke ari rumah sida Lunchai nyau udah baum bebai ke Panggau nya begiga ulih baru. Laban sida ke dulu ga ari tu kenu ku cherita orang ke ba rumah Nyawin aja nyadi ke ba rumah Lunchai enda nemu enda dipadah ke sida iya. Enda puas ati orang ke ari rumah Lunchai nya tadi. Sama sida tu sama ba nanga dia enda nemu nya ni sebagi sida ke kulu gi kili gi pia tang sama dia sida tu ba sungai nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke ba rumah Nyawin pan empai mentu nyengala puas ati laban ko jaku sida iya ngarap ke Panggau. Ukai ngarap udah meda Panggau tu balat enda bamuk enggau orang. Laban Panggau tu ke nusi diri amat teh tusi Panggau tu lebuh maya ke pulai tesat suba. Iya bisi ngemai dua igi pala maya nya enti kita ingat. Nyadi iya pan bisi nusi munsuh ke udah delaban iya ba rantau jalai tang pala enda debai iya. Dia sida tu ke bisi pengarap ngagai aki kitai Panggau. Nya, ari nya sida nguji ngemai ngayau, ngemai Panggau tu ngiga ulih. Tang keterubah enti kita ingat baru ka lima pintu tai ke laban sida. Nama lah baka kelangkau umai tai kelima pintu nya. Ukai tai nyengala rumah. Sema jaku enti orang ke lanchat sikal baka Panggau tu siko iya aja ambih baka lima pintu. Tang sida tu mayuh dini deh tan. Kati ku enda nyamai sida ngelaban utai ke lima pintu nya ne pia ke ta? Ya. Ukai ketegal Panggau kering sikal sereta lanchat munyi ko dekarap ke sida iya. Ari nya sida tu tadi empai puas ati laban enti utai tak mayuh enggau bamuk iya agi tan baka nya. Nya baru sida puas ati, nya baru nemu Panggau tu amat kering sikal lanchat. Nya nama deh sekali tu kenu ko cherita sida iya nunga ngagai pejalai sida ke dulu ga ditu sama bela nuju ke iya tang meh tekulu agi. Nyadi datai sida iya ba endur utai ke udah daleh sida dulu suba. Kitai nemu laban jalai mal amat engka Ke dulu suba meh perau sida iya. Datai ba nya kenu ko cherita sida iya bedarat ga. Nya peda kita. Maal jalai ke menua tu. Nya kita enda nemu dini menua tu. Ukai te nyamai nyamai di tengah. Enda datai perau. Nyadi perau tu enda ulih kin endal tangkai dia sida iya bedarat. Aku enda nemu kini tunga tu. Nyadi kenu ko cherita majak meh sida tu bejalai nuju utai ke. Kenu ko ati sida iya, kulu agi ari ke udah delaban sida suba. Nyadi amat enda jauh ari nya endang amat bisi betemu enggau rumah panjai siti kenu ku cherita. Nyadi rumah panjai ke enggau sida tu betemu jelan iya bisi ke bebelas pintu enti nitih ke dipeda. Nyadi sida iya ke datai dia agi tawas endar hari. Nyadi orang ke ba rumah nya enda beratika sida ke bisi mansa. Laban sida tu mansa tengah laman tadi enda nemu. Ari nya nya tawas agi tawas bekeni ke orang nya tau enda meda sida iya ke mansa nya kenu ku cherita neh. Nyelai ga bai sida tu ngayau suba. Tak tumbuh tak bejalai aja. Datai ba rumah pajak bejalai uji enti munsuh tu ngeruruk ari atas. Tu rengka sapa enda nemu. Nyadi kenu ku cherita laban sida tu ke udah datai ba endur rumah orang nya. Iya ke manchal agi. Sida iya lalu besimpung ke tiang rumah orang nya bebelah pintu rumah orang nya tadi. Siang hari nya rengka sida tu nya. Nama kebuah sida tu ngarap ke panggau. Enti utai nya enda alah sida rari sida tu. Gerinti ke rari. Nya utai udah diruling sida iya. Nya nama deh sida ke mantap tiang rumah orang nya ukai kayu ngapa tiang rumah nya tebelian. Ukai nya lah tajal tajal ke sekali baka nya pia deh ko. Nyadi meda sida bepantap tiang rumah betunda bala ke bukai nya nyadi orang ke datas rumah din tadi tau enda meda irau enda ga ati aku. Baka ni ku sida tu orang tau enda meda sida iya. Nyadi ninga utai nyin bekestap ba rumah sepi singit rumah nya. Nyadi kenu ku cherita depantap sida bukai nya tiang tadi dek nemu tiang rumah orang kelia enti iya ukai orang ketegal nyengala berani amat mih tebelian kira mesai betih nya nyadi meh tiang rumah enda pia kita nakal kayu tebelian tu. Pama mesai betih nya besai nya neh. Nyadi pupuk pantap sida kepuah singit meh nya. Tang ngepanggau kenu ko panggau penunda sida iya. Meda sida bepantap ke tiang rumah pantap ngepanggau amat tak disimpung iya tegal panggau tu tiang rumah. Uhh putus ah disimpung panggau siang hari tu. Enda kala ngereja utai ke bekenya siang hari. Neh ku jaku ka bejimat siang hari datai ba rumah musuh sida tu. Tusah ga pengawa orang tu. Angka nya bela orang ke empai kala ngarap ke panggau, ngarap ke sida nyawin ke ngemai. Nya gaya eh orang ke ketuai sida nyawin nya meh ketuai agi dia. Tuai rumah lunchai nya meh ketuai. Tang menadai nemu tuju bekeni ku chara orang ngayau kelia. Tak sengapa rembayang siang hari datai siang hari laban. Nyadi maya nya kenu ko cherita orang ke ari rumah sepi rumah ke nyau singit. Balat nya teretuk tadi deh angkau kumbai sida utai teretuk ngapa kumbai sida sida serumah empu tang meda rumah nyau singit nya baru sida iya nyenguk. Sekali sida iya nyenguk nya baru sida ata tepeda ke orang ata naka iya pemayuh mengumbas iya. Bisi ke menua tau ke 30 iku sida dua buah rumah tu ke datai ke iya kengka ke udah tau enggau enggau magang. Nyadi kenu ku cherita orang ke ari rumah nyin angka sida tu jarang enda dikachau orang munsuh tau ke enda kala datai ba endur sida nya kini. Nyadi sida iya. Nadai perengka bukai endang sigi duku sangkuh nya mutai ke bisi sida iya. Orang ke ari rumah alu ngeruruk sida iya ari atas. Nyadi maya nya mayuh sida tu rarat deruruk orang ari atas. Ni enda sida ke baru rumah nebang tiang rumah orang. Nyadi kenu ku cherita bisi ke. Enam tauka tujuh iku bisi sida iya rarah dia deh laban orang. Tang meh laban meda orang nya nyudah nemu panggau tu tadi lalu niki ke atas, niki ke atas panggau. Nyadi orang nyunda ngelaban orang ke baruh dia laban meda panggau tu niki ke atas. Sida keran ka nemu panggau dulu enggai ke mantap orang indu mantap anembiak ke atas din. Ari nya sida bela besaup ke panggau kenu ko. Nyadi panggau ke dipesaup sida laban ke endang sigi lanchat. Pedih enda ka kena. Enda berasai sida dipupuk panggau datas din. Ulih panggau lama agi mimit agi sida ke datas. Nyu nadai ngelaban orang ke baruh kenu ku cherita laban ke bela. Ka munuh Panggau nya. Enti Panggau nya enda dibunuh, tentu ambih sida ke datas din laban Panggau nya agi pia deh ko ari nya nadai ngelaban orang ke dibaruh nya. Tang taja baka nya, Panggau enda ulih sida iya. Amat bendar sida ka ngulih ke Panggau, tang kati ku enggau Panggau enda sigi amat lanchat. Enti Panggau tu kena, iya ka kena telih Panggau tu laban iya sigi ukai orang ke kebal tang iya lanchat. Nyadi kenu ku cherita, utai agi ke bebelas pintu baka nya. Enda berasai Panggau laban orang ke lanchat tegal deh. Wak duko iya ukai baka wak orang. Sekali iya marang sampai meniga ngempat rebah deh laban Panggau tu. Balak. Di meda tiang rumah sida iya ngepanggau tu tadi betajau sekali-sekali. Nyadi orang bukai tak baka ke nebang kayu nebang tiang rumah. Peda pemalat wak Panggau. Dia kitai nemu iya tu amat kering. Nyo nama deh kenu ku cherita. Nyau lemai hari. Kira nyuka silau-silau agi nyamai enda bepantap agi dipeda. Munsuh iya ke datas udah abis lebuh Panggau. Utai nya sunyi. Nyadi sida ke dibaruh nya tadi. Bisi ga bedengah pia deh. Angka orang ke ngerari kediri ke dengah sida iya tang sida iya pen mayuh rebah laban orang ke ari atas. Deruruk-ruruk orang ari atas. Nyamai orang datang ngeruruk kitai anang kita. Nya nama deh utai nya sunyi nya baru sida ke agi bisi tinggal nya tadi bela ka niki ke atas magang. Nyadi nama deh meda utai nya betengkai sebelah ruai laban panggau kediri aja. Sida tu nemu nya panggau kediri aja ngelaban laban sida bukai empai niki deh. Ka siku panggau aja niki. Sida iya agi nyilat-nyilat utai ke ruruk orang ari atas. Enda entu ulih silat enti kitai ukai orang sikal baka Panggau. Panggau tu kati ku enda antu ke nulung mai iya sikal. Semina iya ke nadai kebal. Nya meh kebuah iya ke enda entu ulih kena laban ruruk orang nya tadi. Iya petegal laban ulih ngekechit ke atas. Sida ke enda ulih ngekechit agi sebelah baruh nya ruruk orang kena ga. Nyadi iya ke enda tan ati ke bisi nurun ke tanah tadi nya meh ke ulih sida iya. Baka nya ko sida ke baruh bisi bedengah. Nyadi kenu ko cherita, mujul meh sida iya ngalah ke rumah bisi dalam ngelima belah pintu. Sida iya bela begumpul ke utai ke bisi udah rebah dia. Nyadi pia mega Panggau pen ngemai ke bisi meniga igi. Mayuh dengah Panggau. Enti iya ngumpul semua ke dengah iya nya nadai entu chukup bagi sida ke dibaruh din nya. Laban ke mati laban sida da baruh dia mimit aja. Nyadi mati laban Panggau ke datas ke mayuh. Kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya sida iya bela besaup begumpul utai ke udah dengah Panggau. Nyadi pia mega bala sida iya ke mati dia nadai nya lah baik magang kitai nemu maya ke ngayau. Pama dek mati ba menua orang tinggal meh deh. Tang baik Panggau endang manah adat degumpul betugung ke manah baik Panggau tumbak ke dulu sebedau sida iya mulai kediri. Pia deh ko. Cherita Panggau Manah tuai-tuai kayau kelia endang sigi beketu. Enda ngeleka ke bala iya sengapa enti iya sigi amat orang ke berani deh. Panggau tu empai empai sebut ke berani tau nyadi raja berani semua Panggau tu laban nya tu kedua kali iya suba lima pintu tu bisi ke 15 pintu iya udah ngiring orang. Tang ukai ukai ta iya nya amat amat nyengala ke nyadi ketuai tu. Sida nyawin nya nya meh sengapa remang. Nyadi ketuai. Kenu ku cherita iya nya semina deka arap ka enti maya bepantap laban ke lanchat. Pia deh ko. Ke nya ja ngarap ke ukai ngarap ke iya nyadi ketuai matak jalai nemu ngerumpang sida bekeni gaya ngalah ke munsuh enda. Tau pemai orang Panggau tu. Nyo nama deh kenu ku cherita. Sida tu udah mujur amat sida iya lalu ngemai utai ke ulih sida iya pulai. Ukai nya aja utai ka dibai sida iya. Laban rumah tu ke bisi ngelima belah pintu, keresa munsuh pan bisi dibai sida iya pulai. Nyadi keresa nya kira beguna agi ari pala. Nyadi ke pengingat sampai kuchuk ambu. Sampai ke diatu utai nya bisi dibai orang nya deh. Ko orang meh utai ke nyadi ke pengingat baka nya deh. Laban utai nya keresa ke diguna dibai sida tu ukai utai ke nemu ambih, ukai utai ke nemu lelak. Nya ko nya. Papasan munsuh meh nya utai ke dibai sida iya. Nyadi sida tu nyebulih. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita orang nyau bisi agi pengarap ke Panggau. Kitai bela nemu taja penda nyengala ke meda tudah Panggau tu pama udah ditusi siko, tusi siko datai ba mulut siko. Kadang-kadang enti utai nya 10 sen datai bedi tau 20 sen, datai ba siko nya enda tau nyadi 50 sen. Nya meh kebuah Panggau tu tadi nyup tampak rita. Enda sida nemu Panggau tu ka telih udah rimpak pending dulu suba nya laban uhh bala munsuh dulu suba meh iya lebuh maya ke belaban enggau bala sida ari rumah Gerinang suba enti kitai ingat. Udah rimpak pending tudah laban sida Bandan sida Galang suba. Nyadi. Rita Panggau tu tadi pan nyau tampak setampak. Kenu ku cherita. Ari nya sida tu ukai sida tu aja orang ke ari rumah bukai menua bukai nyau arap endal ke iya. Iya ke dikarap ke orang nya tadi agi empai entu ngasai kediri tau endal nyadi ketuai. Iya ngasai kediri agi ka telih. Tak semina ke lanchat tegal amat tegal lanchat amat lanchat kering tulang enda segi amat kering tang iya ka telih orang ke arap ke iya nya tadi ngemai iya ngayau mindah ke iya menang mindah ke iya mujur sida tu nyau suah udah pangau tu ke dibai orang mujur dipeda sida iya amat kerus mengat tak nadai telih nadai rusi kati ku ka telih iya enda kena dipantap orang laban iya kena segi amat lanchat. Nya keni ka telih uji kita enti nadai kena nadai baka ke diau rumah tu meh pia iya. Nyadi meda baka nya nyau mayuh dengah sida tu udah rumah udah mayuh dalah sida iya. Nyadi kenu ko cherita nyau majak sida tu laban meda pemujur udah enggau panggau nya. Tau anang salah kita ukai semina panggau aja ke bendar semua bala sida tu bendar magang. Tang taja pia bisi bala sida tanggal laba orang tang panggau agi bisi belama agi regas belama maya sida ke pulai bepantap dipeda amat enggau ga uhh nya kebuah sida nyau bisi enda pengarap ngagai panggau. Tau nya deka pia nyau majak ga sida tu bebaik ke panggau. Nyadi kenu ku cherita nyau bisi betaun udah nya panggau ke nyau. Kering agi ga nyau besai agi ga akar iya uhh tulang tauka runding iya nyau bisi agi nyau teleba agi enggau orang ngereja pengawa baka nya. Tang amat salah amat ga orang ke nulung panggau tu tak enda meri kebal dia salah amat. Nyadi kenu ko cherita sida tu semampai majak bebaik ke panggau. Nyadi pia mega munsuh nadai berani ngenatai kerempu ngagai menua sida ba nanga dia dia. Ari nanga tauka ngagai ulu sungai dia nya meh. Nadai munsuh berani ngachau kia laban ninga rita Panggau tu bisi dia deh enggai orang. Jarang orang kena nemu aki kitai Panggau tu suba enggai datai kia. Tang sida iya selalu bepungkal ke orang nya. Nyadi kenu ko cherita. Nyau kepuas, nyau bisi betaun udah. Orang dia nyuka magang bebaik ke iya, ukai tak semina orang ke ari nanga dia aja. Orang ke ari menua bukai ninga rita panggau tu. Nyadi tu enti nitih ke sebut orang ditu, jauh orang tu datai ari nanga Naman. Dini nanga Naman? Orang tu datai ari nanga Naman ninga jerita panggau tu ke. Tegal kering. Ka nguji ga ngemai minta panggau tu. Minta ulu ke panggau tu. Bela ka ngiga dengah ke bekenya. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Panggau tu debai sida iya laban ke enda kala nyebut jaku enggai sekali tu mayuh orang datai ari Nanga Naman. Ngemai panggau tu. Nyadi panggau nyaut sida nya maya ke datai dia tak lain saut iya. Enda kala iya nembu tu iya tak nekang madah kediri enggai. Empai ka agi ke diatu empai entu nyamai. Pia deka panggau. Nyadi ninga panggau te nyaut nekang madah ke empu bekenya. Empai ka. Dia meh sida tu tadi kenu ko cherita. Kitai ngarap ke iya tai iya ke dibai kitai neh. Nama nya deh nyu mantul pia deh ko. Kati ku ngarap ke bekenya deh. Ninga rita aja meh kitai tu ngelama tu deh. Amat ke enda panggau tu kering tegal. Pia deh ko. Sida iya. Bisi sida nya sempat berati ke pending tudah panggau. Kenu ko. Dia sida iya meda pending panggau bisi rimpak bisi putus. Nyadi dipelaba ke sida iya nya endang sigi rimpak laban munsuh dipantap orang. Amat nya ukai tu bebula rimpak nya. Nyadi dia sida lalu bisi betelai betusi pangan diri. Eih kitai tang ngarap ke panggau ngelama tu ngumbai nya ke amat berantu kering tegal. Dini nya uji kita berati ke pending iya nya. Peda pending panggau nya udah bisi rimpak. Ngelama tu maya sida ke bedengah pantap ka kada enda rari ngelalai ke diri. Peda kita pending nya enti orang ke kering tegal kebal enda pending nya patut rimpak putus nya peda uji. Pia deh ko sida iya. Amat sekali sida berati nya baru sida nyu tuchum tuchum. Merening tudah panggau. Meda pending tudah ke bisi rimpak. Nya pending tu rimpak maya sida ke belaban enggau orang dulu suba tu. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya patut meh panggau tu kena entu ka. Meda rita nya ke datai ba menua kitai. Tak balat endar. Pia deh ko sida ari Nangan Aman nya tadi. Nyadi bejako ketuai sida iya ke ari Nanga Naman iya ke benama Endang tuai rumah lah nya iya ke ari Nanga Naman nya tadi ke datai ngagai sida kia lalu bisi bejako. Nyadi nadai ngawa ga enti orang ke deka rap. Orang ke dipadu kitai dikandal kitai tak enggai ngulu kitai. Pia deh ko tuai rumah Suyung iya ke ari Nanga Naman deh mayuh bala sida iya bala bisi enggau ijau sunga bisi enggau dia. Nyadi nadai orang bukai ga ke arap enti iya enggai enggau tak ngarap diri empu meh kitai. Enda ga nyengala ke enda ulih ngereja utai nya enti iya bangat enggai nebai kitai. Enggai nyadi kitai mejal orang pia deko tuai rumah Suyung. Nyadi nadai ngawa ga Igat enti dek enggai. Awak kami aja ga ninga rita dek tak balat endar iya ba menua kami din nadai kena nemu nama panggau nya enti disebut nama nya. Tak nemu magang orang. Rita adik nya kering tegal. Enda nemu rari ke munsuh. Pia deh ko tuai rumah Suyung. Tang enti deh enggai debai kami ngulu kami sekali tu nadai ngachau. Awak kami ari nyin aja ga. Pia deh ko bala sida ari Nanga Naman tadi. Nyadi nyu kepuas nyu malu sida. Serumah nya dia sida nyawin meda jaku orang nya tak munyi nya. Jaku ga ngandal ke panggau tang meh panggau ke debai enggai. Macham jaku dibantai ke orang dia meh malu tudah tuai rumah sida. Ulu ke aja meh igat orang ga ngemai kini ke tunga bai orang. Orang ga empai nemu nyadi kitai nyudah. Teleba, nya udah nemu ngereja utai baka nya, nya udah tau dikandalka orang, nya meh orang ngemai kitai. Enti kitai nya enda didinga orang rita, nadai orang ngemai kitai deh. Nama utai dikenangi. Pia deh ko tuai rumah sida iya. Nyadi kenu ko cherita, apai Panggau nya tadi, iya ke benama Jangan sigi enda nentu ngasuh. Umbas nya, pia deh ku iya. Chukup iya ke udah nya. Ngelak kurang ga enti orang bangat ka angat. Pia deh ku iya. Enda pampul iya bejaku ba bala orang ke mayuh dia iya. Tang tuai rumah Nyawin kati ko iya deh. Orang ke ngemai malu ga kitai. Nyadi nyau ke puas panggau nyaut ka baru ngumba endal. Enti aku udah madah enggai. Enda meh aku. Nyadi kenu ko cherita. Panggau tu kebuah iya nyebut enggai maya nya ukai enggai baka iya ke dulu suba panggau tu. Panggau tu bisi enda nyamai, bisi enda lantang jai kenyap. Nya kebuah panggau tu enggai kenu ko cherita. Tang menyuh alah da umbuk orang baka nya. Iya lalu nitih aja neh aku ka baka ni ngumbuk aku enti kenyap enda manah enda meh ku ka nyawa nya ne pia ku kita. Nyadi kenu ku cherita. Maya nya sida iya lalu berengkah nurun. Nadai entu balat enda betimpuh, nadai entu bejanji sida tu. Ninga panggau udah ka enggai ke panggau nya berubah pikir, berubah runding. Sida lalu bebai nurun. Orang ke ari Nanga Naman endang sigi udah besedia, udah chukup utai ke dikena. Nyadi maya nya kenu ku cherita orang ke ari Rumah Lunchai pan bisi enggau enggau sida iya. Nyadi orang ke Rumah Nyawin bala sida Panggau pia nibuh kira. Nyadi bala ari Rumah Suyong ari Nanga Naman tadi pan bisi enggau. Nyadi leka kitai sida tu ke mansang nguji ka ngiga utai kulu kin agi laban enti kulu agi entu mayuh agi rumah kin pia deh ko utai ke empai deka kachau re kin. Nyadi sida tu tadi rumah keterubah temu sida suba lima pintu kili kitu agi rumah ke 15 pintu temu sida iya. Ari ulu rumah ke lima pintu nya suba, kenu ko cherita. Nyadi leka kitai sida nya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang munsuh ke udah dalah sida iya rumah ke 15 pintu suba. Neh. Depeda kitai, enti ke ditusi kitai udah mati magang ba orang ke 15 pintu dia. Udah alah magang kenu ko. Tang utai ke nyadi enda sida nemu bisi orang indu ulih ngerarika diri kena ulih sida deh. Ninga utai ke bekenya angka nya bisi begau. Sida nya suba ulih lari lalu bepadah ngagai bala sida ke kulu ke agi. Nyadi indu nya ke becherita ngagai sida kulu kin madah ke rumah dalah ke munsuh. Nyadi cherita nya nyau ditemu bala kengka bala sida ke bisi dia. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida tu lalu masuk ubat enda jera. Enggai ngelakka ai sida iya nya dipasuk orang bukai enti enda dikelala. Nyadi kena sida iya nagang utai ke orang ke masuk ke enti enda dikelala masuk ke sigi munsuh. Sida iya lalu mupuk bebai-bai ke orang bejaga ari rumah siti bisi ngelima iko. Ari rumah siti bisi ngelima iko. Nyau kulu kin ukai tau berapa buah rumah kenu ko cherita. Nyadi sida nya begumpul bejaga ba enda jauh ari rumah keterubah iya ke dalah sida kelima pintu suba. Enti orang masuk kia kenu ko cherita sigi besatup enggau sida nya dulu. Mayuh pemah begumpul lima pintu lima iko ari siti buah rumah deh. Nya enda nemu pengelama bemalam sida nya dia. Udah nya chukup maya sida iya betukar. Pia deh ko. Tukar lima iko baru ga ari buah rumah nya. Siti buah rumah. Baka nya ku nya. Lima iko lima iko. Berapa buah rumah nya ke bejaga dia. Sekali bejaga baka nya ku nya. Ari nya sida nya tadi kenu ku cherita enda ngetu semampai besilih baka nya bejaga ba penatai orang ba rumah ke lima pintu ke udah dalah ku suba. Laban udah ngasai ke balat nara sida deruga munsuh. Deruga kitai Iban pama kitai Iban maya nya balat nang ngachau orang kenu ku cherita. Nyadi sida ke bejaga dia endang sigi baka sedadu kitai ke diatu mih endang beripa bekenya belama-lama. Nyadi perengka ke kena sida bejaga endang sigi chukup laban nya ukai tak sengapa. Nyadi ba jalai ke sigi selalu ditengah penatai orang sigi detan sida iya peti tan ketukak. Nemu tai ketukak kita? Tai ke bekenya detan orang dia. Nyadi sida nya bejaga pan enda jauh ari laban rumah sigi te nebing-nebing sungai tang kebuah perau sida enda ulih datai dia kenu ko cherita angka bisi utai ke pedih tengah ke dili kin tadi. Nyadi enti ngah nyin sida bedarat enti udah ngelebus utai ke pedih nya giam kini nemu nama utai nya wong kini nyamai kulu kitu te sida enda nguji ngelebus ke perau sida ari nya. Nyadi kepuas sida ke bejaga dia. Dia meh sida iya tak ketuai sida iya kenu ku cherita tak bisi ngasai ke utai ke nyelai. Utai ke didinga iya. Namu nama iya tu tau ninga utai. Nemu nya ketegal iya lansik pending. Nemu nya ketegal iya nya ulih nyium bau munsuh. Kenu ko. Tang iya bisi ngasaika penyelai lalu bepesan ngagai bala sida ke bela bejaga dia madahka bisi utai enda manah ka datai. Kitai bela besedia magang pia deh ko. Nyadi petik tukak utai ke detan sida anang sigi semampai detan sida sigi enda bejalai kin sida bejalai ngalih kulu kitu aja. Laban nya utai ke detan sida iya din. Nyadi pia mega sida iya alu enda jauh ari tebing-tebing sungai. Ngemata ke orang engka orang bisi merau ngah tebing sungai nya pia deh ko sida ke bejaga nya tadi. Nyadi nyau lama kelama dia baru sida iya bisi ninga nyawa orang ke datai ari ili. Enda nemu diri ke bala sida tuai rumah Nyawin sida ke tuai rumah Lunchai enggau bala sida tuai rumah Suyong enda nemu diri ke bisi dipa orang dia. Laban dulu gira tu dua kali sida udah kia nadai orang dia deh. Rumah keterubah ke dalah sida suba lima pintu dia deh. Udah ambih kulu agi ke lima belah pintu udah ambih nya sida enda nyadang bisi orang ke ba endur rumah keterubah ke dalah sida iya. Nyadi sida chapuh ari ili nyin tadi. Enda nemu orang ke bisi ngipa dia. Nyadi nyawa sida terang enda dinga nya kebuah sida tu. Jampat enda temu orang kenu ku cherita. Nyadi sida tu udah ditemu munsuh laban orang ke endang sigi ngipa jam kitai pun udah madah ke udah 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 pia deh ku iya. Nyadi peninga cherita Panggau ba tusun ke lapan neleka ka aku naka tu nyadi tusun ke semilan dinga kitai baru enti lebuh aku bisi hari ila pegila engka nadai hari kinih. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Pangau Pengingat tauka Dian Lenang Channel. Aku bisi dua iti channel peninga. Subscribe kita, like and share ngambi ke mayuh agi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga bekeni enda mujur enda sida Panggau begulai enggau orang ari Nangan Aman ke minta ulu ke Panggau ngayau ngiga dengah. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Kena ku ngujung jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat taun baru lalu arap kita murah rezeki, mujur dalam semua pengawa ke dikereja kita. Gerai-gerai selalu. Terima kasih peninga. Nya aja aku.